Hello, écoutez bien. Ce son vous est familier? Le pire concert de votre vie tous les soirs? Il y a des personnes peuvent même sursauter de leur sommeil à cause de leur propre ronflement. Les ronflements sévères peuvent vraiment être mortels. Donc ce n'est pas seulement pour que les personnes autour de vous puissent se reposer, aussi pour sauver la vie. Il se trouve que j'ai 2 solutions faciles à appliquer. Bien qu'elles ne peuvent pas traiter les causes profondes des problèmes, mais elles peuvent quand même vous offrir un moment de tranquillité. Première solution. Ma deuxième solution, c'est des graines de poivre de Sichuan où vous pouvez trouver dans les magasins chinois. Petites graines, grande utilité. Vous pouvez faire une infusion avec une dizaine de graines, mais pas avec vos chaussettes. Laissez infuser pendant quelques minutes, laissez l'eau refroidir et consommez uniquement le liqueur, sans manger le graine. Et faites ça tous les soirs avant de vous coucher. Il y a des personnes ont ressenti l'efficacité dès la première fois. Il y en a d'autres qui doivent continuer à prendre pendant plusieurs jours pour ressentir le résultat. Et il y en a encore d'autres qui ne sentent aucun résultat. C'est parce que les problèmes sont beaucoup trop importants. C'est pas avec un traitement de symptômes on peut avoir des résultats. Si vous souhaitez éliminer définitivement le problème de ronflement, je vous conseille d'aller consulter un thérapeute ou une thérapeute en médecine traditionnelle chinoise. Suivant votre état énergétique, il va ou elle va trouver la solution qui vous convient pour rééquilibrer l'énergie afin que les symptômes disparaissent. Bonne santé à tous, à bientôt.